Trí, dó, híon, náid, bew. Díoibh seo bhríon ag léamh na Nuachta as Meiriceá. I neamh dé máirt an ceathrú lá fichiad mína saona 2015. Seachtain lá altatha agus guím lá altatha deasar ga chéine dá réir. sé an scéal mór I neamh náríre ná scéal idirnáisiúnta. Sin go bhfuil an tuairc mar dhé, mar deir an Gurbe Meiriceá é. A chuir scairdeit lean a chuid na rúise a nús geantar na tuaisce na Syria agus ar nó tá Vladimir Putin fríochta agus tá Klausán agus tuairteach ach dearan, well, chavis ceart arsúil sa cheantar sin ach dearhain go bhfuil I bhíide híon da as bhea sásta go bhfuil na tíortha iartharacha, más tíor iartharach I an rúis. Ag troid le chéile seachas bheithigh troid in da as. Go cínte, well dearan go raibh Yalta éigen idir na tíortha hena féin ag socrú tochaí na tíre agus nach bhfuil muide ar a neolalas faoi ach sin scéal éile. Tá an cólacht Pfizer sa réis tuairt le fios go bhfuil siad ag boga a gceann cheathrú go héireann as Meiriceá. Agus tá príomhfheidhmeannach Pfizer, Scott Reid, níthe Ian Reid, Albannach, ag tuairt le fios gur leas na Stát Aontaithe atá an boga seo. Mar ó strud é nach mbeidh Pfizer ag gíoch an méid sin chánach níos mó bheidh siad ná an targad breise sin a chaitheamh ar éirí agus postannaí Meiriceánacha. A lehéad de bhíonrachas níor chúla mé a riamh. Cibé, tháinig an boga seo as cumasc. Tá Pfizer sa réis cumascú le allergan a dhéanann Botox in éireann agus mar gheall ar an gumasc tá siad ag boga go héireann áit mbeidh siad ag íoc níos lú chánach. Teachtareacht iontach sa chiall Béarlacht an ocail a bhí sa méid a dúirtaí an Reid leis a teachbán go mbeadh an boga seo ar leas Meiriceá. Tá an dá chólacht ag socrú an bharraige ar fiú $150 milliún le Reid léhantaí an nús. Sin é an scéal sin. Tá scéal faoi dhídeanatha Síríacha ag boga go Meiriceá as an Syria.
Tosíon an scéal chuirsí ar Heilech in Homs an chathair Ca réampa dúsceart Syria agus ina bhfuil imreas seicteach ag téaltú tras na tírdreach na tíre le tamil an ús. Cibé sa bhliain 2011 rinne siad cinúint brónach go bhácach siad de dír rúchais agus go raibh siad dá tuile. Facail siad do málaí ganach airrúbháin éad antú. Dosta siad taxi an thug siad bus go Damascus, dosta siad taxi chun iad a thógáil go fáilí tras na an teorin isteach sa Siordáin agus tamilín tháinig siad le airgid beag chun bhia a thuilimh agus ag lorg stáda sé dídean go práineach ó na náisiúntaithe. Sa deireadh tá go cead dóibh dul go Meiriceá agus tá chónaí orthu in Michigan inis. Scéal I mhíle trí. An bhruiséil. Don tríú lá sa chéile tá an bhruiséil clúite ag an magart scéimhleóireachta seo. Bheadh dé luain ina gná lád an bhruiséil dé gná, ach fanan sé dúnta dé luain na seachtaine seo. Gachra dúnta, na scailinaí, na miúsaíomhanaí, effigi rialtas, for paibli, maragi siopaí gachrad. Ach fós féin tá rialtas na bhelige ag rá leis an pobal go bhfuil sé ceart go leabhar dul amach. Deir áitritheoirí an bhruiséil go gur giala iad do hoscaí slándála na carach. Mar caithfidh siad gnáis léthúla a athhrú. Scéal libhre ceithir agus ní bhaíoch ceithir scéal agam inniuh. Mar bháir scéal na tuaisce. Tá an rank rééis forógra práine ógart ag spreaga díon fólíneocht agus go fóil ní rá mórán beirt agóide in seo is cosúil go bhfuil pobal na Fraince sásta go leor leis na cuachtaí éigeandá seo atá ag an rialtas. Fud fad na Fraince úr Toulouse sa deisceart go Páras sa túisceart agus Lastáilde tá na Pólíní ag brisisí starse ag déanú cuardach gan Borántas ag ceistú áitriví go bhagrach agus ag tarraingt amhrastaí isteach is stáisiúnach í pólíneachta agus agus fós níl turcínte an bhfuil an rank críoch na hanú nachhfuil.
Well sin iad na scéalta móra ó New York Times inmh dé Mát an 4 mí na saona 2005 agus fóci mé sibh go ceann tamlín mar sin. Rím lá maithiribh agus beannacht léaribh go léir. Bhainnig í sult as lá altathe an teachtain seo. Slán tamlín.